Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pasat ti seryeta yu ita alawas anapuwan. Kinabaknang, adinto mapukaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, Romeo. Anda ka mo't gaya man dito'y shop mo. Kumusta ka yon kadagiti anak mo? Kastoy, Manong. Medyo naliday pa ilay. Kastamat na kita anak ko. Talaga kasta ading ko. Kalat mo't ngamin ti ipupusay day di ipag. Wan nga rod, Manong. Kinapuno na sa anak pala ko mga umay dito shop ita. Ang kasapulan mo nang runa kat ado ti agpadpadait iti kawas. Pudno day ta ading ko. Kas makitak nga rod. Kat ado ti agpapadait ita. Anang lukat kan. Wan, Manong. Masapul nga mi namang lukata kon dito shop. Maibus nga mi ti kwartami karag iti ubing. Husto laeng tanang lukat kan. Iti kasta, makailiw-liwag ka mat, iti napasama kiniipag. No kasta, nang lipyo jay shop na, primo. Wan bakit, masapul ka nung aminin amang lukat, gaputa masapul dati kwarta, nang runa tagad-adal dagiti anak na. Ay, sa bagay mo't kit niya. Naimbag taad dati pagdadaitan na pangalaan na iti income na kadagiti anak na. Husto ka bakit? No saan la kuma nasapa pimusay day di ipag, nalabit, isukuma ti katulungan ita ni Romeo. Wan nga rod lakay. Nangruna pa itatalo dagiti anak da pagad-adalan da. Ang imsa na bale, mamatiak akabaalan ni Romeo apagadalan dagiti anak na. Basta aggagay nga agtrabaho. Kasladyak matan mayulo ti agadal. Sa anak pa'y lang amin anak kay liw-liwag iti pupusay day dinanang. Maawatak ti marikrik na, Hana. Ang masapul nga agadal ka. Tamok, kasta ti kayat ni nanang mo. Ti makaadal kayong agkakabsat. Husto ti kunambong. Talagang arapap day dinanang ang makaturpos kami nga agkakabsat. Oh, mutlagayam. Isu nga ipasnat mo kit diti agadal. Iti kasta, sikat ti pagtuladan dagiti kakabsat mo. Agyaman iti balakad mo kanyak, bong. Awanan yaman na. Pakaragsakak ti makatulong kan ka. Nga uray iti kastoy laang abanag. Pagyamanak day tabong. Talagaan na pudno ka agayam. Teresa anak, api adi ka pa'y lagrubwat, maladaw ka niti pagadalan niyo. Masadutak ka sumrak ita tatang. Anya, tapay. Basta, kasladyak paikit din kayat ti agadal. Anya, ket no dandani kan makalpas iti panagadal mo, manulangin atawain, ita basadot kan nga agadal. Ang trabaho aklangan iti negosyo tayo. Anya, ay sus, kanya ka diti mapaspasamak kan ka anak. Kalaat mo na simadot ka nga agadal. Basta tatang, saan kun amayulo ti agadal? Iso adidak kuman pilitan. Jenna, ada ka di assignment yo? Nasyak, manang. Adda. Mabalin ka di atulungan na. Ay katwan aading. Basta lakit di ka baala. Oray siyak mo't manang. Adamit assignment ko. Mamati ang akabaulam dito yung aramidan. Gaputa masirib ka. Pudnoti ko na ni Jenna. Manang Hana. Masirip ka. Iso ka ba alam nga rod nga aramidan dagiti assignments mi? Da kayo talaga. Pasablugan dakmanan ako nak. Alang arudan. Irwar yun dagiti assignment yo. Tapag titinulungan tayo man nga aramidan. Teresa, pudno ka di amasadsadun kan nga agadal. Una nang, saan kun alagpasan ti kurso? Saan kumatlaangan amayulo ti agadal? Anyan tulaangan nga iti masakbayam, no di mon kayat ti agadal. Nanang, adamat negosyo tayo. Umdas matunday di atawidak kada kayo kinitatang. Ay, anyan anak ko.
Abom ka di at isa ni kwakat maibus, wano mabalin ang mapukaw. Ngam ti adal, dayta ti kinabaknang adin tumapukaw apulos. Nanang, saan to ang mapukaw ti sanikwa tayo? Rimang ay to pa yan tinegosyo tayo. Ay, diyak amukan ka. Sipod rimang ay tinegosyo tayo. Kalaat mo tan asaan mo na kaya tagtuloy nga agadal. No ti kursum ti makagapo, asaan mo na kayat nga ituloy ti panagadal mo. Mabalin mo mo't abaliwan, anak ko. Nakaluto ako ni ti pamigatan mi kadagitan anak ko. Apag isuntoin ton makaring da. Dahil tantula agar mo saran ti aramidan mi. Naimas pala ti turog da. Kasano? Hadutin lepas nga assignment da. Imbaglagan tadda ni Hana at tumultulong kadagiti adina kadagiti assignments da. Talaga nga minamasirib ni Hana. Sapay ko tas saan to ang may barkada. Iti kasta, may lipas na ti panagadal na. Nagbanglumat tintin sa ganam a pamigatan tayo, tatang. Wen nga ro, tatang. Sigurado, maimas mi manantimangan no kastoy. Pudno di ko na ni Manang Jane, tatang. Mapsog kami manan ita ang bigat. Ay katuon, anak ko. Talaga akin na imas ko tinagluto. Kaputa kayat ko, maganas yu ti mangan. Alan, mangan tayon. Wenmat nga min, Jane. Jana, ala, mangan tayon. Iti kasta, saan tayo amala daw iti pagadalan? Una, ket apama na makapanaw kayo, agdalusak dito balay. Kalpasan na, mapanak tumatan ni Jishap. Talaga asahanin ang maisuro di anak mo, Alma. Ay, awan nga rod primo. Anyan tulaangan ti masakbayan na, no saan nga agadal. Day tangarod kahit. Isungad na pagadal na, di na kaya ti agadal. Idinto, taado ti kayat na ti makaadal, ngamawan pagadal da. Day tamot ti kunak. Kunak pa'y ano di na kaya ti kursuna, di baliwan niya. Ala, bayam, padasak tuma na kasarita. Barang makamiris, ket ituloy na matlaang ti agadal. Naalaman nga rod, tauray siya, baliwak tumot akasarita. Hawan Alma, kasayatan matlaang no duwata amang bagbaga iti anak ta. Barang dumngeg tumatlaang kadata. Jenna, anyan to kaditi kayat mo apagbalinan? Wano, anyan to ti alang makurso inton agkuleyo ka? Kuha manang, kaya't ko kumati ang balin nurse. Iti kasta, matulungag tumat dagiti ang kasapulan iti tulong. Kas kumakadagiti masakit. Wow! Mayat day ta akapanunutam, ading? Sigurado, no si bibiyag pa'y kumaday dinanag, maragsakan iti day ta nga arapaap mo. Huwag narot manang. Sayang laang tauwanin day dinanang. San nabali, ading? Ada ni tatang? Amok asuportaran na tayo kadagiti arapaap tayo. Husto ka manang. Kat si kamit ngay, anyan tumot ngay di kayat mo akurso. Kayat ko, agbalinak to nga abogado. Jane, nangag ko ti saritan nyo itay ka ni Jenna nga ading ta. Ha? Wen ading, kat amom, maayatanak man kada kayo itay dingdinggan kayo. Kasta ka di, manang? Wen ading, kat mamati nga uray awanan dito'y abiyag ni nanang, naragsaklat ta para kada tayo. Nang runa pa'y numatungpal tayo ti arapaap da ni tatang, ama katurpos tayo iti kolehiyo. Pudnot ako na, manang. Katsapay la ko ma, tamakaturpos tayo atalo iti kolehiyo. Wen ading, day tamat lang ti kanayon ko ngay karkararag.
ti makaturpos tayo. Gaputa da ito'y ti kinabaknang, adin tumapukaw. Wano din tumaagaw, ti asino man. Amombong, mayat anak man kadagiti kakabsat ko. Ha? Tapay mat, Hana. Iti ngamin na minsan, nangag ko ti saritaan da Jane ka ni Jenna. Ket napagsaritaan dati may papan iti arapapda. Kasta? Wan, ni Jane, kayat na kano ti agbalin nga abogado. Ket ni Mat Jenna, kayat na kano mat ti agbalin a nurse. Ha? Nagmayatan? Ubing da pay laeng. Ngam nakapanunot dan iti kurso a kayat da. Pudno day tabong. Ket siya, arapaap ko mat ti agbalin a maestra. Tatang, adda outing mi kadagiti gagayom ko inton umay alawas. Kahit, anya kumaita. Ni tatang mat. Siyempre, ikandak iti aramatek a kwarta. Saan dakmat nga minan nga ikikan. Kasano ko mga ikanda kay ti kwarta, kat nagsardeng kamutin nga agadal. Tatang, namin ano ka din nga imbaga kada kayo. Asaan kun amayulo ti agadal. Teresa, agpanunot ka kumaanak. Saan nga agnanayon asibibiyag kami kininanang mo? Isu akayat mi makaturpos ka kuma iti panagadal mo. Tapno saan kanto ang nakakaase iti udi na. Nagadulakit din ay nga ibagbagayo. Sigikit din, ikandakon iti dawdawata. Kumusta, Romeo, ading ko? Kastoy manong. Tasaya at latamay. Himbagman. Ket, dagiti ngay kakaanakak, kumusta damatan? Mayat mo at manong. Busy dahi pagadalan. Ano kasta, nagagit da nga agadal? Uwan manong. Talaga nagagit da. Awan makunak kadakwada. Swerte ka kadagiti anak mo no kasta ading ko. Ket sapay lakumata makaturpus da. Naitati daw dawat ko iti namarswa manong. Ti makapagturpos da para iti masakbayan. Lukasta, nagagat dagiti anak ni ading mo aron yung agadal, primo. Dahita tinakuna ti kabsat ko, bakit? Ay, nakaapal nga rod. Ngam ti anak ta. Ay na, nagsadot. Huwag nga rod kas kumaita. Napandaman na nagauting ka dagiti barkada na. Kastalatan ti aramid na, ti makibarbarkada. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramidan ta. Iti kasta, agbaliwan di anak ta. Diyak mo. Nuapay mo't ngamin na nagbanag mo't na kasday ti anak ta. Nagbalinen asukir. Nanang, tatang, adda akon. Nasayata si Mangpet kagaya main. Un tatang, ay na, nag-enjoy ang anagauting akadwak dagiti barkada. Kastam kadilaktan, Teresa. Nanang, rugyandak kadimanen a sermonan. Kasangsangput ko pa'y laang. Saan nakaasir-sermona ni nanang mo? No di kat bagbagaan nakalaeng. Ay, makapasuron ti kastoy. Dita kayo man laang. Sumbra ka kon iti silad ko. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayang, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagagat kan nasingpet ni Helen. Sadot, kan napanakalmat tinapintas animaya. Agpadada nga agina, amang tagtagibasit kan ni Helen. Gapo, iti kasasaad da ito'y. Napanimaya iti kabesera,
tapno mapan agin rol. Iti may nga aldaw, adda na isarong amadre iti lugar da Helen. Kat insingasing na atulungan na ni Helen, nga agadal iti panagmasahe kan panagilot. Kabayatan na, inawis ni Carlos ni Maya iti may sa adate. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo italawas anapauluan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No isuti ko na. You're the boss. Kalpasan na, manganta iti restaurant. Nasayaat mo, tapno saan ako nga agluto. Sapay ko mata masansan arumwarta ng agpasyar, Maya. Nulakit ka na yun nakmailibre. Apikit tinasan. Agpaiso ka di? Kanayon ta arumwar? Day tamat lagayam. Asino nga iti agkid-kid nga agpasya. Sige, kada malam, agpasyar ta. Umay kadagasan dito'y boarding house mo. Daytoy ti dagos dagiti tultulungan da nga agtraining nga agmasahe. Ijay mo ti pagtrainingan da o ijay banda. Ay, sister, mabalin ka di nga umay minto sa rongkaran ti apaw? Mabalin latta, tata. Nawaya kayo nga umay mang bisita ka ni Helen. Agyaman ak sister, italaang ngamin na maisina ti apok kada kamay. Saan unay ang mabayag ti panagtraining da, tata? Numalpas ti training da, mabalindan ti agawid no kayat da, sister? Uwan, tata. Ngamnomot kayat dati agtrabaho ditoy. Adamat massage clinic iti agduduma apaset ti kabisera. Nulakit ta amunan taon, mabalindan ti agawid, sister? Adalata kada kayo day tata. Tinapatag kat matulungan mi ni Helen. Oh, aglablaba ka man. Aywan, apayadyak makitkita ti anak mo. Ahin na pan ijay kabisera. Isuro da ka nung agmasahe kan agilot. Anya? Apay kumangay. Asino tagpamasahe kan kuan. Kay kayat ti tao tagpailot iti saan abulag. Tapno makita na ti ilutan na. Addan tulat ta siguro. Kastang mo ti ko na dya madre. Saan nga ta nga inaramat dalaang ti anak mo iti sabali awagas? Anya ti kayat mo asawan. Amangan no saan mat nga training ti aramidan ti anak mo? Napan kami ijay ka ni tatang. Napan mi kinita ti panag-training da. Naggapuam, lolo. Naggapuak man ije kabisera. Napan ko binisita ni Helen. Oy, kumusta ngay ni Helen? Nasayaat mo tapok. Madaman ti training na. Oy, damag ko. Mabalin ka numot nga trabaho ije kabisera. Wen ka now. Ngam no saan mait. Mabalin na ti agaway ta kumpurmay no sa dino ti kayat na pagtrabahuan. Mabalin ka di nga iti bukod na abalay ti pagtrabahuan na? Ay katwen tada ka numot itida a certificate na nga iso kat nag-training. Ay na, adan to trabaho ti gayem ko, lolo. Bareng apaw. Kumusta ti training mo? Balasang ko. Mayat-mat, sister. Masurutak matadagos ti sursuro da kanyak. Nasaya at mat. Saan ka nagkamalian ang tulong kan ka? Saan ko ang malipatan da ito nga inaramid yung kanyak, sister? Mangnamnama ak anasaya ati masakbayam, uray kasta ti kasasaad mo. No maminsan, damdamagak iti bagik, no apay abulagak, sister. Saan ka nga agladingit? Apagdarikmat lati biyag. Apagdarikmat? Saan kayo amawatan, sister? Saan tayo nga agnanayon dito'y lobong? Nulakat saan ka nga kararamid iti may kaniwas? Agnanayon di biyag ijay langit nga gururay para kan ka. Sapay ko ma, tamakitak tilawag ijay adiso, sister. Agtalakay ti apo. Di na baybayan dagiti maikuskuspil dito'y abiyag. Maya,
Dito yak boarding house mamaturog ah. Diyan ka ba lang ti agawid? Diyan ka mo kan. Basta siya. Maturo ka tanaulawak. Sigan tumit ngamin. Apay ang naginom ta. Saan ka di amayat ti uminom? Makaikat iti bannog? Diyan ka mo. Kung naman ay mas tiara. Saan mat? Nagingal ka napayit. Kasta lang. Tanabiit ka pa'y anaginom. Ngaminton maruam ka. Naimas ton. Maturo ka kitin. Ay, diyak manin makapanigi pagkatalan inton bigat. Sigurado ang nasakit nito manin ti ulo. Di ureg malmalama di ka mapanidya pagadalan. Taag malmalamat nga ilutak taulom. Tapno may ti sakit na. Kasano ti panagmanehom. Nagmalmalam ka mangilot iti ulo. Ang damot mang sublat iti van ngay man maneho. Apay nga da ka dito'y kamak. Apay ang nakita ta. Nalipatam ka din ngayong guyod na kitirabi eh. Si kapay tinangikat ka dagiti pagananay ko. Ay salawasaw. Inikikat ko kitin. Awan mat malagip ko. Uray sak. Awan mo't malagip ko. Ngam, pagbabawiyam ka di, tinapasamak. Wan, malagip kon. Kasanunog bunga tinaramid ta. Anya ko manuag bunga. Bayam ah. Sapay diyak pinalpas ti panagadal ko. Ilipas mong tulat ta. Nga manipo di ta. Dituya kung dagos mo ngagyan. Asidag dito'y apagawidak. Kan, si kangarudan tagbayad iti boarding house. Ay katuwa na. Day talagayam. Saan ka di amay mayat, no iti asidag ti parlor mo ti pagabangan to ni Helay ni ti pagbalinan na massage clinic na. Bayat nga agpaiso, tatang. Aguyog kami amapan kan agawid. Adda ka kanayon akadwanan no kas pangarigan. Dayta nga rod tinapanunot kaw. Saan ama nagsursor, isuadi na masiputan ti papapanan na, ta saan mo't anarwam. Wen, tatang. Bareng bakanti pa'y ti may sa asilid iti asidag ti parlor ko. Kasanaw no adda mga bang. Ay, day talang ti parikot. Alangan mo't nga abangak. Kat saan pa'y analpas ti training ni Helen? Dandan di ka nun malpas ti training na. Apay nga di ka mapanagpasada. Aldawan. Bayam day tapasada. Di ka kaya tapanawan. Ngam naibusan ti intad ni nanang nga allowance ko. Inton bigatan ti panagpasadak. Kung may kamankit di dito. Hindi nakiguyod. Agkin-kinapkup ta kadilatan nga awan mo't iluto ta. At dapay basit kwartak. Intan tumangan iti restaurant. Kat nung ay awanan day ko nam abasit. Kasanon? Awan ti pagdanagam. May kakit di. Si kaman lat makaamon. Ay na magkikiak kita. Hello, anak. Apay adi ka matagaw-awidan. Ada ka di pa'y kwartang. Kuwangarod nanang. Awan kwarta. Ada ka di parikot. Apay akas ta ti panagsawm. Ha? Ay, awan parikot nanang. Sige, umayak to. Adda ngamin aramidan mi iti pagadalan. Kano ka nga rod nga gawid? Makitan to nanang. Intun malpaster aramidan mi. Isunto ti panagawid ko. Mala, ibagam nga rod no kaano ka nga agawid tapno amok. Amangan no adda ngamin papanak. Ha? Papanam nanang? Ijay balay ti kasinsin ko ijay sabali a probinsya. O sige nga rodan, bye. Oh, apay akas kala natukkaw iti ulag. Anya ti parikot? Imawag itay ni nanang. Damdamagan na no kaano akay no nga agawid. Agawid ka ha. Dahil ka dumawat iti allowance mo.
Ibagam nga do ti babayadam. Tapno adu mat itad na kwarta. Kasano nga inak dumawat iti allowance ko? Kad sa anak matin asumsumrak. Kad may isa, dakkelan ti tiyan ko. Di ibagam kininanang mo. Nayunan na ti allowance mo. Taddan apo ko na. Tapno dakdakkal ti kwarta nga itad na. Nakurang at talaga ti panagpampanunot mo. Agpakita ak amasikog. Kalpasan na, dumawat ak iti kwarta. Anya nga rod ngay. Ilibag mo kit na masikog ka. Ay, maliripo ka na. Anya ti aramida. Uray ko man no responsable ka mat. Kanayon ka na bartak asumangpet. Anya pa'y lang ti pagkunam kanyak. Kat nalaingak mat. Oh, anya ngay ko mati paglaingam. Ibagam man. Isu nga rod amasikog ka ita. Kablawan ka, balasang ko. Adan certificate mo. Agyaman ako unay, sister. Nalpas matlangan ti training ko. Mapanak kita idyo porokyo. Kaya't mo ka diti sumurot kanya? Eta ka din, sister. Diyak pa'y matintariman dagiti gamit ko, sister. Madamdama pa'y matkit di. Ibagak idyo may sa a helper. Atulungan da ka, amang ikarga ka dagiti gamit mo. Itibag. Nasingpat ka na lang dagiti helper dito'y training center, sister. Amo dati gamgamit mi. Wan. Amin asumangpat dito'y akaskan ka. Ikan mo iti numero amin agamit da. Ti helper ti mangikabil iti kamayo. Nukas jay amaakas. Tapno saan nga sinukat. May sa ti numero amin agamit mo. Kasmat lang kadagiti dadduma. Saan ka daya kadagito yan ti panaglepas ti training ni Helen? Wen, tatang. Ay, intaman kit di pasyaren, inton bigat? Aywan man anak kaw. Amuan ta no makalpas mo't laeng. Ada tao. Inak ilukat tiri daw, tatang. Ada ako, nanang. Nagbati ni sister ija ayan ti ado at tao ija sangot ti tiyangge. Intayo matagdangag iti bagana. Ay na, anak ko. Di mo pa'y imbaga nga agawid kagayam. Tapno imay da ka sinabat. Ala, idisum nga rudan ti gamit mo. Tamapan tayo iti ayan ni sister. Nagmayat matan ti panang taripnong ni sister kada tayo. Mayat no kanayon tayo ang mapandumngag no kasjay nga umaymanan. Wen, nanang. Talaga amayat. Kahit kasano gaya man ti masahista nga apo ko. Agabang tayo ka din iti pagbalinin tayo a klinik mau. Clinic adagos, lolo? Awan pa iti massage clinic dito ili tayo. Mayatap na awan ka kumpetensyam. Abangan tayo ti may sapay asiled iti asidag ti parlor ko. Ijay kan nga agmasahe, anak ko. Lulaki tamayat day ta pagsapulan. O di mangala tayo iti lalaki a masahista. Ta isumot ti mang masahe kadag iti lalaki. Kat si kamot ti mang masahe kadag iti babaya a customer apaw. Wen, lolo. Ada contact number kanyak ti lalaki akadwa ka nag-training. Asidag dito'y lugar tayo. Ay, di isun ti ayaban tayo akaduam tao. Nga agmasahe iti massage clinic mau. Saan man nga tan asumangpet day di alalaki? Napanan naman nga tan. Ay, sinalpag katikas to eh. Babawi kon anak kiden na kinkwana. Nataer nga agpaiso. Ngamawan matam muna. Irresponsable alalaki. Kasano na ito yan? Saan pa'y anabayadan ti abang? Sigurado nga agungot ti aking balay. Ay, buwisit ti kasto eh. Anak, imayak di ti klinik mo. Tadi ka pa'y mat nagmerienda. Customer ko amin dagita nakatugaw nang. Nakapila da. Saan ka di nga da kaduam? Iso timang masahe ka dagiti lalaki, nanang. Siyak mat ti babae.
Aduda na kapila. Kaluklukat laeng ti massage clinic mo. Ang adudan nga agpipila. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat da nang. Kasta ka di? Ita nga minapanawan, sa pulen ti tao tinalaka. Tanangin na amin nga minan agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayo na kastoy ti umay agpamasahe, nanang. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen, tituloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Massage Clinic, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanping. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagnaed da bitina ken santan iti balay ni Armando. Agbibiyag da akas baknang, idinto tabasit metit iti ni bitina nga allowance ni Angel. Dumawdawat mat ni Jonas iti kwarta ken ni bitina. Iti may sangal daw, nakita ni Prince da bitina ken Jonas iti may sa parke. Nangngeg na ti saritaan dagiti duwa. Iti sabali abangir, kanayon analiday ni Armando, takailiw na ti anak na. Ngam kanayon mat nga andingayan, tinasimpet a sekretaryana anipay. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Maasyanak kan ka, sir. Kanayon ka analiday. Marayawag kan kanudad duma. Amum timang punas itiliday. Unay tamang punasan. Tisag paminsan na panag-relax. Mangtadmat iti bang-ar kan panaginana. Panasag man nga rote. Bar mabawasan mat. Tidagansan dito yung kaunggak. Gapo iti iliw ko. Sige, sir. Inton bigat? Aginuray ta diti opisina. Ariglado, Miss Pe. Okay nga rod, sir. Ay, kunak ano agsansano ong kalatan ije dagus mo. Talaga nga agsanuungak. No awan ka akadwak, amapan agpasyar. Nalain ka kadi ako maltog, sir. Intaman padasan ti agpaltog kadagiti naka-display asinan kabalyo, akas target. Nabayaga jak nagpalpaltog. Padasan taman nga agpaiso. Sige. Taibagak iti agbambantay nga ikan nata iti balakan, toy gun. Amom ka diti pumaltog. Padasan ta, no asino ka data tinalaing, sir. Nakarit ka Sige, uray sa anak api malpaltog. Awat ti karit mo. No mapuntaan di target, di dakkel ati di bear ti premium. Sige, padasak man nga rod. Maysa, dua, talo. Ay! Natamaam, sir! Napuntahan ti target. At dandakal at teddy bear mo, Miss Fe. Alaak, ngam, ipaw ita iti anak mo. Ay na, dakdakal day ta at teddy bear ngam ni Angel. Sigurado ang maragsakan no maawat nanto. Oh, syak mat ita ti pumaltog. No makatama ipador-to-dor ko ti teddy bear kanti maalak a premyo. Aham. Aday taan. 1, 2,
Treat. Uy! Natamaan mo. Ay na, dakkel asinan po sa mati premyo. Tapno at ado ti maitid mo kanyak akwarta. Pagbalunam iti makan di anak ni Armando. Sana kwarta titid mo. Kasano, numaamon ni Armando abasitit itad ko iti anak na. Di ba lagam, tapno saan nga agipulong. Ibagam nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Ngam awan ti agnanayon apalimod ako nada. Napatpatag ka di day nga angel ngam iti siya. Siyempre, sika. Napatpatag ka. Taay-ayatan ka kat nga rod. Tapno mamati ak asyak ti ay ayatem. Aramidam timbagak. Sige man laangan. Miss pa eh. Kayat mo ka di mati ice cream? One, sir. Oray ka di sika. Ta inawis nak ditoy. Amom, paborito dagiti aginak ti ice cream. Kanayon da idi amapan iti ice cream house. Kasta ka di. Kalpasan di pandangan ta iti ice cream. Mapantay di pangipawitan ta kadag iti inabak ta nga ay ayam. Saan ka di nagdakal unay? No may karton ti ipawit ta? Katay ayam laeng? Ngam, nakalalagip da ito, sir. Damo apa nagpa-share ta? Ngam nakatumpong ta adagos iti kastoy. Okay. Sikat ti boss. Babaan ti dakkel at teddy bear kan po sikat. Maparagsak mo ti anak mo. Sa bagay, ay na, mahilig na angel iti kasta. Ikabil na iti kama na. Kaida na. Nasaya, ha? Tap na daliw-liwana. Nakadanon sigurong ti impaw ita at teddy bear kan po sikat. Masigurado, ta priority mo dyan ang ipaw itak, sir. Okay. Ay na. Naparagsak nak iti dayjay nga aldaw, Miss Pe. Agyaman na, ta makita ka matlaang anaragsak. No kayat mo, mapantan to iti sabali manen aparke. Okay. Basta da ka akadwa ka. Kayat ko man ang ti agpasyar. Jakman amo, sir. Italaang mat amapanak agpasya, taadda ka mat akadwa. Saan ka kadian na pan nagpaspasyar idi? Manipod na operaag, awan ganas ko ang makidate, sir. Manipod ita. Kanayong ta amapan agpasyar. Tapno agpada ta ang makalipat iti parikot. Impag kasimbangpat kan, Angel. Agdiritso ka iti silid mo. Apay ka di, manang. Adain kabil ko iti rabaw ti kamam. Anya ka di dayjay. Sorpresa, ading ko. Masigurado ka kayat mo, dayjay. Ala, mapan kan iti silid mo tapno makitam. Sige, manang. Panawan ka pa'y nga rod. Anya nga tatimbaga ni Manang Tina. Nga inkabil na itirabaw ti kamak. Ha? Nagdakkel a teddy bear kan sinan pusa. Wow! Nagdakkel! Ada note ang nakasurat ka dagiti toys. Basaak man. Dear Angel. No arako kung daytoy at teddy bear. Kas na siya daytoy. Premyo iti may sa game. Kita mo tinakasurat iti sinanpusa. I love you, anak. Papa. Huh? Ay na, nagmayat at teddy bear. Arakupak man, tapno kasla ni Papa tinarakop ko. Ay na, nagmayat ti pusikat. Kita man mat ti note. Dear Angel, sapay ko ma, tamagustuam da ito'y pusikat iimpawit ko para kan ka. Sapay ko ma tamagustuam. Siyak ni Fe, atitam. Ay na, ay, may ayok at talaga kadagitoy. Saan ka diyan nagpipintas dagita? Wen manang, kayat ko launay ti teddy bear ang nagapukan ni Papa. In-deliver itay ti may sa rider.
Asino ni Tita Faye? Kaslangatan ni Tita Bettina? Jakmat maawatan no asino dayta Tita Fe. Awan makaartap ka ni Mama. Jakayat ni Tita Bettina? Nauyong? Asino nga tamat ni Tita Faye? Ay, saan ko masungbatan dayta sa ludsud mo, ading ko? Dua nga tatititak? Jakayatan amaadaan pa ititita? Ibagam dayta ka ni papam no sumangpat. Total, sanda pa'y mat anagkasar ka ni titam abitina, tadamat imo na nga asawa na. Apay analiday ka, Angel. Nagpawit ngamin ni Papay tinagdakkel a teddy bear. Dakdakkel pa'y angam siya. Oh, saan ka diya rumbang maragsakan ka? Tadayang pawit na? Ada ngamin na yun na amay sa adakkel a pusikat. Naggapo iti agnagan iti Tita Faye. Sino ni Tita Fe? Dahita ti pakariribuka. Sino nga ta ni Tita Faye? Ni Tita Bettina? Nauyong. Kasanon, no nauyong mananday dya at Tita Faye. Ay, makatikaw nga agpaiso dayta. Apay nga daman ng Tita Fe. Kitaag man matisimang pat a package, Mami. Ayan mat nga iti kukwak. Package? Ada ka di si mangpot a package? Nakaamuan. Ti kaaruba agayim ko. Adda ka no nagdakkel a package asim mangpat. Ne, apay ajak amo nga da si mangpot a package. Kung nagigayim ko, nga ang mga nukado ka no ti chocolates o nulupot kanda dumapay. Asino ka no tinangawat di ta a package? No awan tay-tay, ang mga no ni Manang Tina. Masapol akong prontarot ni Tina. Ang mga no inlemeng na ti package. Wen, Mami, ilemeng nalakit di ti package. Nangilemeng am iti package, sika, babae. Apay ko mga ilamang kutisan ko ako, madam. Apay nga rod nga awan dito eh. Nangipanam nga rod, iti si mangpot a package. Inted ko iti akin ko, madam. Saan ngagsasao iti pudno, Mami? Asino ti akin kuko ako nan? Saan ka di ako kuko di package? In kayo kitaan iti silid ni Angel, madam. Kukwa ni Angel ti package. Tapno mamati kayo, mapan kayo iti silid ni Angel. Intaman iti silad ni Angel. Wen, Mami, darasam, mapantan iti silad ni Angel. Wow! Nagpintas at teddy bear. Kupak daytoy, kukwa na ti sinan pusa. Nan, basaag man tinote iti baba. Nagapo ka ni Armando. Katoy maisa. Nagkapumat iti agnagan iti Tita Fe. Ha? Asino day ta Tita Fe? Adda ka di kabagyan ni Tito Armando ijay napanan na, Mami? Awan din ay bagbaga na kanyak. Awan samot ti kabagyan da ijay. Saan nga ta babae ni Tito Armando day taafe, Mami? Saan ang mabalin da ito'y? Masapul aduktal no asino day jay afe. Ang mga no isupay ti makainagaw ta iti kwarta ni Tito Armando, Mami? Saan ko nga ipalubos? Masapul asyaklaang ti mairangod iti kwartana. Saan ka di anabayag kan akatulong ni Armando? Ay, uwan, madam. Balasita nga payde kita da akon ditoy. Gayam nga min ni nanang ti ina ni Angel. Awan bibiyang kuno anyaman ti pakainaigan nyo iti ina ni Angel. Ay, nga nga ti kayat mo ama-amuan, madam. Adda ka di kabagyan ni Armando iti napanan na pagilyan? Ay, siguro, madam. Apay akayat mo ama-amuan. Awan ba't gayam ti amom? Babawi ko na nagdamag ka. Di ta ka man langan. Nagalas ka ti aramid dagitan nga agina. Kas dala kalalaingan. Nagmayat abarsakin iti kaldero. Apay nadakan ka day ta teddy bear ni Angel. Anya kung matibibiyang mo?
Kayat ko nga rod. Ngam inted ni Sir Armando ka ni Angel day tati di Bear. Ited kunto no danda ni sumangpat ni Tito Armando. Intundaan na, titi di Bear. No asino tinangisagutan da, isu ati akin ko ka. Isublit to ko nakmat. Binulod ko lang. Tibulod kat adda pang malubos ti akin ko ka. Saan matay nalamlat ta nga awan pa di akin ko ka? Ha? Apay ka di amakibibiyang ka, kat katulong ka lang. Siyak ti amo. Manang, apay nga awat ti teddy bear ko. Ladingitag ng inala ni Santan. Ha? Apay nga inala na. Kuna nabuludan na ka no. Imo nagda iti silid mo kat inala na matan. Inted ni papaday dya teddy bear. Apay nga inala na. Padasam angay bagakan ko na nga isublina. Ang mga nukaungat nakmanan. Maasarak iti ugali da kita nga agina. Apay no ibagam kan ni papam no umawag. Inton sumangpat manang. Tamangan no kabilandak. Imbaga da ngamin. Ano adda ka no idanan ko kan ni papa. Dusaan da. Asino ni Fe? Apay nga ini ka nakaitidakkel asinan pusa. Saan ko nga amo, tita? Amangan no gayam ni papa. Saan ama balin alukwan nak ti amam? Saan analuko ni papa, tita? Ibagaman ka ni Manang Santan. Ta isublina tinted ni papa at teddy bear ko, tita. Binulod na laang. Ada nga rudan ti sinan pusan. Nagadulakit din nga agyan iti silid mo. Naggapukan ni papakday di at teddy bear. Numaamwat alukluk ko nak ti amam. Sika ti pangidas alak iti pungtot ko. Ha? Saan kumamot tita? Awan matbasol ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan at dinggan, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalpasan ti panag-training ni Helen, ngagmasahe kan agilot. Idinto tamasikugmat ni Maya, adi pa'y nakaturpos. Idi aganak ni Maya, saan na kinaduan ni Carlos, tanagpasada. Kapilitan nga inawagan na ti inana, tamarigatan nga aganak. Naklaat, kan masuron ni Sofia. Kapilitan na napan, ngam sinidir na ni Maya. Iti sabali abangir, nadurasan ti massage clinic ni Helen. Taado dagiti customer na. Iti matdagos ni Maya at dain mawag iti cellphone ni Carlos. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napaulwan. Massage clinic, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ang riring ti cellphone ni Carlos. Nga madang pilay di ba niya? Alaak man ti cellphone na takita. Nagang ti babae ti umaw-awag. Asino da ito babae? Oh, abay nga igamot ti cellphone ko. Ha? Asino ni Claire iti biyag mo? Ta umaw-awag? Gayam ko. Ada ka di reklamo? No adda umawag kanyak alalaki. Awan ka di ti anyaman na kan ka. Anya ko matidakas na. Umawag lang mat. Kasta gaya ma. Ha? Dinadaal mo ti biyag ko. Kasano ko dinadahal ko ti biyag mo? Si bibiyag ka pa mat. Kan nasalunat ka mat. Apay nga ibaga dinadahal ko ti biyag mo.
Nay, nagpa-deliver kamot iti darat. Simintaw ken landaw di taluti a ginatangyaw, anak. Wen, tatang. Tapno mairugi a maipatakdar. Ay, dakkelakit diti paaramid yaw. Tanagadumat dagiti materialis nga impa-deliver yaw. Di tanto nga minan ti parlor kan massage clinic, tatang. Kan balay tayo matan. Ha? Tapno saan tayo amarigatan nga agawid iti sigod a balay tayo. Ta medyo adayo ijay. Wen mitkit di Tapno saan kayon amarigatan nga aginaway no aggapo kayo iti trabaho yaw. Wen, tatang. Nalawlawa basit ngem ti ayan mi ita a parlor kan massage clinic. Ay, nagbiit kayo metin na nakaurnaw ng iti pagbalayaw, anak. Balay tayo tatang. Apay abalayo kunam. Nay, mangrugin a maipatakder ti balayaw, anak. Da kayon ti makaamo tatang. Ay, amangan no addan tao iti parlor ko. Siya kun ti makaamo, anak. Awan pagdanagam. Amok mat dagiti agtrabaho. Ken tumulong akmaten nga agtrabaho. Alangarod, tatang. Tama pa nakpay iti parlor ko. Sige laeng. Awan ti pagdanagam. Tadaak dito, Ay na, imbaglakit din tada kayo, tatang. Asino pa'y kumatiag ti tinulong? No saan adatayaw, anak ko? Wala, tatang. Iso sikat ti the best father. Anya ti klase malalaki. Irresponsable. No naumakan kanyak, naway atirwangan. Saan asyak ti papanawang? Sikat ti pumanaw. Awan sir-sirpe malalaki. Mabayadan ka diti habang da ito'y boarding house. Di na kamatanik ikanti inam iti kwarta. Awanan kay ti bain. Muto'y ta cellphone mo. Apa niya iparasak mo ti cellphone ko, ha? Nadadailan! Rumbang lang. Tapno awanan ti aramatam amang text kadagiti agduduma babae. Ay na! Makabil ka magitam! Sige! Padasam! Pumanaw ka dito'y! Diyak ka sa pulan ti lalaki akaskan ka! Pumanawak man laingan! Jakmat ka sa pulan tikaskan ka! Di ka lang kuman nakikita! Nadadahil ti biyag ko gapukan ka! Apay nagdakkel ti awit mo abag. Kan, anak mo ka di day takib-kibinam? Ha? Anak ko, nana. Agawid kami ngamin ije balay mi. Ayan ti asawam. Apay adi nakamanlain tulod, wano kinadwaan. Sapay nagdakkel tabag mo. Diyak amo tinapanan na, nana. Apay balasang ko. Nagapa kayo kadi? Ay kaasimot ti anak mo. Ay, amangan numabisin pa yan. Nalabit ang mabisinan, nana. Awan ngamin awit ko at inapay. Ay, ada tinapay itibag ko. Agoray atoy, itid mo iti anak mo. Agyaman nak, nana. Awan anyaman na, balasang ko. Ala, ikay pa'y aglinong iti sirok tinarokbus akayo. Tani, madlaw anabang bannog ta anak mo. Apay anagdakkel day taawit mo abag. Ayan ni Pilato. Nanang, saan a Pilato day jay? May sakas satanas. Satanas ko nam ita. Ngam apay abinay am nga inanakan na ka. Kunak no saan akas jay nga irresponsable, nanang. Di ka ngamin nagpampanunot. Dayta ti maganab ti kasken ka agarang kandyang. Sorry, nanang. Saanan ang maulit? Maisubli ka di dayta pa nagsoring tinapasamak. Panakaibabain ti impaay mo kanyak nga inam. Inak agi deliver kadagiti lako. Amangan no inton sumangpetak. Kat di ka manin nakadalos kan nakalaba. Madamdaman to, nanang. Nasapa pa'y mat.
Anya nasapa ako nam. Anya ti kayat mo. Tilaang ka di mang saksaklot iti dakulap mo ti into naram. Ha? Naglaing kakit din. Inak man laangan. Kastoy gayam ti makabasol. Saan akastoy ni nanang ini? Ita, naungatan. Inak man laglaban. Tapno saan manan nga agungat inton sumangpat. Alaak amin dagiti murang. Tamapanak di tarwar nga ayan ti gripo. Maya! Ay na, madama ka matgayam nga aglablaba. Ay, labsan ka pa'y Nagkapom ka di. Ay, di tabalay da Helen. Intulod ko ang tak-asimat. Adaman damagak, Ben. Ado ka di ti customer ni Helen. Oy, ado Kat no madama pa'y amang ipatpatak der iti balay da, iji asidag ti parlor ni nanang na. Anya? Balay ko nang? Katwan! Nojak agbiddo. Sika ni Pilato. Ha? Pilato? Kasano ko man nagbalina ka, Pilato? Kasta tiladawan tinangsikog kinimayang anak ko. Abay ngay nawagan dak iti Pilato. Anda ka di amom asinikugan ni Pilato? Saan kalaang a Pilato? Bastos ka pa'y. Manikog. Ha? Kita ka man laungan. Nana! Kumusta ti anak mi kinimaya? Saan na siya tipagdamagam? Bastos. No adda panunot mo. Ingkakitaan kat ikam iti abasto na. Puisit ka lalaki. Sakit din timang takan iti putot mo. Na, tapi manaw kit din. Bastos at talaga dyan ang sikogkan ka. Nagkitaan nyo, nanang. Saan ka di adi mo pa'y nakikita? Nakitak jay ladawan na ijay boarding house yo. Jay adda ikaw tikitay na. Ha? Nasabat ko ijay tiyandaan. Nagsarita kayo ka di, nanang. Inawagak iti Pilato. Imbes nga irespeto na. Saan? Tapresko kan bastos. Apay, anya ti kinayat mo iti day ti alalaki. Kasla adik. Nanang, lipatin yung dagya at tao. Taoray siya kat linipat kumatan. Awan serbina at tao. Talagang awan serbina. Gaputa dinadaal na ti reputasyon tangagi na. Di ka ngamin nagpampanunot. Day, nagapwam, basang. Nagideliberak itilakok dita ang sidag, tata. At damot gayam trabahom dito'y ili, tata. Ay, bambantayak lang. Mat nagiti trabahador da Alisa ken Helen, basang. Ha? Trabahador da Helen, kunam, tata. Wait, balay na da ito'y maipatpatakder ditaoy. Ado ngamin ti parokyano ni Helen. Magustuhan da ti serbisyo na. Nagasat nga rod ni Helen no kasta. Uray may sa abulag. Saan alapay ti kaaddak diferensya ti may sa tao tapno agbaligi ti biyag. Saan agaputa bulag ket agpulkok lata. Nanang, umay ka mga nang. Itay pa'y anak ko ululimak ka di tatugaw mo. Ay, uray gayam bulag. Kat adda atiwan na asan abulag. Maawatak ti kayat maasawa, nanang. Nadyak agbidot. Ni Helen tidakdak amatang. Amo na nga inaramat ti utak na. Ita, oray may sabulan. Dimurasan. Laging itak, nanang. Saan ko nga inaramat ti utak ko akas iti ko nang? No asino pa'y titinagtagibasit ko. Isumat tinasaya at timasakbayan na. Oray siyak, nanang. Tinagtagibasit ko idi ni Helen. Agpaiso ti konada. Asaan alapad ti kinaadda ti diferensya ti bagi. Tapno mabaliwan ti kasasaad iti biyang. Nalpasan ti balay nga impatakderiyaw. Jay laangan arubayan ti ipatarimaan ko, tatang.
Agawahan tayo ngay patarimaan, tapno umalis tayo, nanang. Di ka agdanag, anak ko. Nakadeposito ta iti ababangan ta a parlor kan massage clinic. Uray saan ta pa'y apumanaw, aging gat may sagana ti amin. Kasta ka di, nanang? Mabitlay nga urayan dayta panang tarimaan da iti arubayan. Padalusan tayo pa'y iti unag kan arubayan na. Kalpasan na. Awisan tayo ni Sister Elisa na ipables tayo ti balay. Wen anak ko. Awisan tayo, tinangtulong kan ka. Nagmayat ko, ma. No makitak mat ti balay nga impaaramid ta, nanang. Kuma, anak ko. Angam, ibagakan ka. Napintas ti balay tayo kadalulong. Pangasim, nanang. Di mat bumapantigure-gure ti anak ko. Ipan ko kumay di ospital nga mawan mat kwarta. Kagat-gatang ko tistak ko. Awan ti kwartak ita. Kasano nga ro ita? Rumuarak. Pinakpadasan ti umutang na dagpautang. Imbag no dagpautang kan ka. Kat amudang awan trabahom. Nguray ibagak nga ramatan ti masakit nga anak ko. Amom ti tao ita. Napatpatag ti kwartada ngam ti padada a tao. Inakpadasan ananang. Barang ang damasi kanya. Ingka no adda maasikan ka. Nasaya at no adda maasi. Ngam no ngayawan. Padasam nga awagan ni Pilato. Helen, masabatan ni Maya. Hoy, kaslagsang sangit. Hoy, Damagan ta, no, apay. Maya? Ada ka di parikot mo? Inakagbiro kitang pautang. Masakit ni anak ko. Ipan ko kumay di ospital nga mawan kwarta. Kasta ka di. Agoray ka taykan ka iti pang pa-ospital mo iti anak mo. Agpay sa Helen. Anday pautang mo kanya. Kaasi ti anak mo, no di mo pailaipan iti ospital. Mabit lang. Adto'y tinakasobre a kwarta. Agyaman ako na, Helen. O sige, taipan ko ti anak ko di ospital. hoy, kaasimat ni Maya. Agsangsangit piman, gapo iti anak na. Ayan nga tati asawa na. Apay adi na tulungan. Diyak pa'y nadamag nga da asawa na. Idi kwan, si mangpat nga adda kadwana nga ubing. Ngam, awan mat kadwana nga amati ubing. Awan pa'y nadamdamag ko. Tadyak mat nga min rum-rumwan. Adda ka di mo lang na utang mo a kwarta. Adda nanang. Ni Helen tinang pautang kanya. Ipan ko ti anak ko iti ospital. Sige, taumayak. Kadwaan ka mapan iti ospital. Agyaman ak nanang. Kunak no kagura na kami iti anak ko. Saan kayo akagura? Nasakit lang tinakam ko. Gaputa pinaay mo ti kalikagom ko amang paadalkan ka. Nanang, uli tagtagkid daw iti pamakawan. No apay mat asatay lama ka amiris. No adda madi nga ibunga ti inaramid tayo akamali. Diyak ninamnamaan ni Helen at inagtagibasit ko. Di makatulong kanyak iti tiyempo ti rigat. Oras siya. Diyak mat ninamnama nga agbaliktad ti amin. Agpaisutay ko nada, nanang. At bibiyagkat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada Alicia kan Helen. Adda da ita iti ngato, nanang. Kaanumat nga ta, adda ta ti agyan iti ngato. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen. Tituloy te seryetayo ita alawas a napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat
para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napudot ti ulo ni Bitina. Gapo iti imon na, iti agnagan, iti fe. Inawagan na nga ron ni Armando, kat imbaga na asaktan na ni Angel, no adda babae da itoy. Nagdanagmat ni Armando, kat nagfile iti libna. Iti sabali abangir, nagtultuloy iti panagsinsinarak da Bitina kan Jonas. Nagawid mat ni Armando iti Pilipinas, adi na impakpakaam mo kan ni Bitina. Iti nakadanon da itoy iti balayda, naklaat da itoy, iti nangag ng ariwawa, iti unag ti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Madrastas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aglablabas kayo ang tita. Imutan naklangaro din iti kwarta ni Papa. Paritan niyo pa iti gayam ko nga umay mangtulong kanyak diti balay. Anya ti kunam, bastos ka. Ipungot ka man lang. Patan niyo ti buhok ko, tita. Ang sakit. Bitina! Ibatang tibok anak ko! Papa! Sika ka niya talaga. Ada kang gaya man, Armando. Kaya't ko lang adisiplinaan ti anak mo. Tanda ngamin kayan ayat na. Diyan kaya't nga ubing pailaan kat mag-ayan-ayatan. Anya? Jackpot yun da ita. Taamok ti ugali ti anak ko. Nasayata na sabat ka, Santan. Adda ka di maitid mo kanyak akwarta, Daddy? Saan ka di nga do ti kwarta nga awatan ni Mamim? Adda kumamot ang tiagapukan ka akwarta. Ni Mamim lata ti pagdawatam. Kasta ka dilatan, Daddy. Pinanawan na kami kin ni Mami. Ita, awan ti maitid mo kanyak akwarta? Awan pa nga trabaho. Into na dan trabaho. Adun to ti kwarta tayo. Kasano na sumangpot ni Tito Armando? Agsinarak kayo kadipay kin ni Mami? Wala, tadumawat akay ti kwarta ken kwa na. Isu siguro ang nagsubli ka kin ni Mami. Taamom makadawat ka iti kwarta. Iha, pudno ka di nga imutan na ka ni Bitina. Saan ko nga imutan, Armando? Saan asi ka ti pagdamdamagak, Bitina? Sungbatan nak, iha. Kanayo na kurang tiitid na kanyak, Papa. Inalapay ni Manang Santan ti impawit mo at teddy bear. Kwa, binulod na laang mat. Binulod na ka di, Angel. Inalanalatan iti silad ko, Papa. Imbagak nga isublina, ngam di na kayat. Apay akas dati tratom iti anak ko, Bitina. Pinawitan ka iti kwarta. Ngam di mo mat-it-itad ti parakan kwa na. Kinid daw ko kan ni tita nga ibagana kan ni Manang Santan nga isublina ti teddy bear. Ngam di na mat kayat. Adda ka matgaya man tito. Ayan ti pasarapok. Isublim ti teddy bear ti anak ko. Kat ibagak kada kayo nga agina. Itamat laang, rumwar kayon iti balay ko. Kayo ka noon. Bakit bigay na kang Santan? Armando, saan ka di nga imbagam nga agkasarta pa man asumangpot ka? Kumaa, no nagbalin ka nasayaat ka na Angel. Pang-asim, di na kami kumapapanawan. Tapno imutam tumanan ni Angel no agsubli ni Sar. Ay saanan? Nangag mo ti imbaga ni Tina. Imbag pa ni Tina, taam muna nga isakit ni Angel. Sana na maulit tito. Agsingsingpot kami kin ni Mami. Ladingitag, ngum pumanaw kayon dito'y balay ko. Diyak kayat nga adda mangiruruman iti anak ko. Panaw! Napanisar iti silid ni Angel.
Apay adi kay pala pumanaw. Bakit bitina kan santan? Agdan to agdang mo si kakatulong. Taykit di daddo maaswil daw. Di mo pa'y intad. Ha? Agkabaw kansan? Anya saan nga intad? Amo wasino ka data ti agkabaw. Yigmukit din ti udim adi mo pa'y intad. Awan udikan ka. Di ka man kundi singir dita. No di mo itad ti sweldo. Di uray limus ko kan. Naglastog ka magta nakatulong? Haguray ka man. Pepe! Agpatingga ka lang dita. Labanan ka no umasidag ka. Imbag tadda kayo upay nga gina iti salas. Lapdan na kami kadi apumanaw, Armando. Agyaman nak. Anyan tinagbambanagan ti silid ti anak ko. Idinto tanagado ti alikaman iti silid yung agina. Pumanaw kayon. Saan yun nga urayan ti inawagak a pulis? Ha? Pulis? Alaan mi pa'y dagiti gamit mi. Sakbaya pumanaw kami. Idi imay kayo dito'y balay ko. Awan apulos gamit yung insang bayo. Anya ti kayat mo ama pasamak. Gaputa enroruman yu ti anak ko. Pumanaw kayo nga rod, nga ima-ima. Kwartak ti inggat-gatang yu kadagiti alikaman yu. Kayat mo asawan. Aawan apulos ti maalaming alikaman mi. Nangagmumat siguro ti imbagak. Umayin dagiti inawagak a pulis. No di kayo pa'y larumwar. Uludan da kayon. Papananta nga ita, mami. Sayang dagiti cellphone ken laptop ko. Dagiti bag ken sapatos ko. Yakmat innalay da. Kasano? Kat sumangpat ka nun dagiti pulis. Ad-adda maisagmak da. No idarum data iti child abuse. Papananta nga roditan, mami. Awan mo di sigod nga apartment ta. Adda mo simukat anagabang. Awan na pulos kwartata. Ada kwarta na bati iti bag ko nga impawit ni Armando. Apay ati mo innala. Makapungtot mo't nga minan. Kwarta na nga mintinggatang takadagiti gamit ta. Idinto tawan mo ti ginatang taag gamit ti anak na. Kilaat mat ngamin asimangpet day di alakay. Daytoy laang daan a cellphone ko tinaibulsak. Iso nga isulaang tinairwar ko. Imbag ta imawag ka. Ada kami kanisantan iti kalsada. Umay ka pa dito yung ospital. Na-aksidente akit yung motor. Ha? Ada tinaramid mo. Apay an aksidente ka. Adaya mayat ang aksidente. Natumba ti motor ang ginatang ko. Baba ni ti kwarta nga inalalakan ka. Sapay adasan anasayata na pasamak. O sige, umay kami dita kanisantan. Sige, umay kayo. Tapno at gumatang iti agas ko. Kan mga sikaso kanyak. Parikot man ang daytoy. O sige, umay kami ditahan. Ijay tape ospital itarabii. Awan ngamin pagturugan ta. Anya nga iti pagturugan tayo di ospital, mami. Jack amo, ngam na imbag ijayan. Tadama ko na paglinungan ta itarabii. Ngam ti adatan iti kalsada. Ay, anya matan. Nagmayat ti biyag ta ijay balay da Tito Armando. Ita, agkatang-katang ta. Nga awan masnop apapananta. Dayjay mat a Jonas. Inrana na pa'y tinaksidente. Sapay mabisina kun, mami. Ure siyak. Awan mat nga rod kwarta nga igam ta. Imbag no, da kwarta ni Daddy ija ospital. Dahil tatidyak amo. Ni, kaslag tudo. Masapol ang makadanon ta adagos ija ospital. Ha? Agtaray ta ka di? Saan ta ka di nga taxi? Mabalin mo't aya nga utangam ti plete iti taxi. Inalak ida iti video. Idi nakita ida iti parke, Tito. Anya ti maipapan iti video, iho. At tiyo, buyain nyo. Nagdakas at talaga ni Bitina. Imbaglakid din ta nagawidak. Imbaga na pa'y nga gayan ayat kami kini Angel. Imbis nga ubing kami pa'y laan. Agyamanak iti kanayon mapanangkad kadwa ka ni Angel iti pagadalan, iho. Agtintinulong kami ngamin kadag iti homeworks ken projects mi, Tito.
Igad mo ti agadal, tapno makaturpos ka. Barang da mabalin apang isarkakan ka at trabaho, ijayayan ko. Wen dito, ikagumaak ti agturpos. Hello, Miss Pe. Kumusta dita? Hello, sir. Nasaya atak mat ditoy. Oh, kumusta ti anak mo? Imbaglakid din ta nagawidak. Ay, impong pungot ni Bitina ti anak ko. Anya? Iti anya ga po, sir. Basit lang nga banag. Di na pa'y ititad ti husto nga allowance ti anak ko. Kaasimat nga rod ati anak mo, sir. Imbaglakid din tanasing pati katulong ko. Isaksakit na ti anak ko. Nasayaat nga rod no kasta. Ipagnayo ti papeles na. Tapno makaumay mat ditoy, sir. Wen, Miss Fe. Mabalin to siguro into nagbakasyon da. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam kabayatan nga dapay dita. Makita kayo iti secret agent amang bantay kan kuana. Wen nga agpaiso. Di tay ammo. Nuan niya ti aramiden ni Bitina kan kuana. Agyamanak iti imbalakad mo, Miss Fe. Ha? Sika ka din dayta, Jonas. Di kamot mabigbikan. Oh, apay ka di. Anya ti itsura ka. Diyak pa'y nakita. Tawan ti sarming dito eh. Diyak may ladawan ti tsuram. Nakabutbutan. Anto'y ti reseta ti doktor. Yung kagumatang iti agas ko. Ang mga noag infection ti sugat ko. Ayan nga iti kwarta paggatang. Nandiyan kwarta mo na. Tawan mo't kwartak. Kan gumatang ka ni ti makan. Tamabisinak. Diyak pa'y nangnangan. Uray da kami. Mabisin kami mat. Awan kwarta nga igam ko ita. Yung kamangala iti kwarta. Kan makan ni balay ni Armando. Pinagtalaw na kami ni Armando. Tanasangputan nak amang ipungpungot iti anak na. Aniya. Saan kan nagluto, Tina? Intay yung mga ni J restaurant. Imbaglakit din, tadyak pa'y nang isaang, sir. Rumar tayo kadi ita, papa? Wen, agpasyar, kan mangan tayo ijerwar. Mapantayo pa'y iti paboritom nga ice cream house. Adamat ice cream iti restaurant, papa. Ipampaminsan tayon, Kunak no ibagam amapan tayo pa iti ice cream house. Inton dumakkel ka, Angel. Mangibangon ka man kit di iti ice cream house mo. Mabalin mat, manang Tina. Mayat day ta ang negosyo. No lakat ta kayat mo ti agnegosyo iti ice cream house. Tulungan ka, iha. Mabayag ka kadi dito'y Pilipinas, papa? Mabiitak laang, iha. Kapilitan ngamin ang naglivak, gapo iti awag ni Bitina. Imbaga na kadi nga agawid ka, papa? Saan, iha? Imbaga nasaktan nakakano, gapo iti nakita na anagan iti sinanpusa. Amang ano inton awan ka, kat umayda iti balay. Dangrandak, papa. Di kada nag-iha. Addan tumang bantay kada kayo. Kahit addan tupay alak a security guard iji balay. Anya di ko namitay. Pinagtalaw na kayo ni Armando. Uwan, Daddy. Iso nga imay kami dito ospital. Tawan papanan mi. Kasano tayo nga roditan? Awanigatang iti agas. Anya nga itaramidan tayo, Daddy. Mami. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numayang baganak. Agsubli ak iti balay ni Armando. Ha? Ano ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakatuak. Wanusan. Kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Madrasta.
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang